ya kami arti bolok khobjak nai holiday ni edisi village go TWF ni tini women's day ngai palai mani da women's international day no tini palai oro kok narakha tai manjak phaike TWF ni monihar devgoma president bosrai sreka saitaka tini women's day international day no tei bo koksakha khanai tini hambai media tapi tini belai kena cini bagai sal kotor cini bukuk song bagai cini beri rok ni yok sama ni sal international women day tini o salo ang job to bukuk song no belai ke kaka hamtai pai player hamjak ma ya paro jeng beri rok agi wo nok bising khusroi ma tongo nok ni samung khai ma tongo hata ni nok bar tui bar sung nugya o jorawo no jengno international lo beri rok ni sal tiklai rimani bagai ang cini bukuk jongno belai ke hambai tabuk nadi o jorawo jeng beri rok selaro koi baksano rajnoitigota babe odhikar mano jeng nukung pukung naina ni beri rok ni lekha pora khaiteni bahaina agini jogo cini tiprajok bises khai tiprajok beri rok porikha kai beri rok tehina porina ni chala kapor sinijakgo ni hinjago o jorawo beri rok plan chaluk mano doctor engineer ngo beri rok jotto khaimano beri rok maya man mungsa kre emonki beri rok tabung minister bangui tongo rashtrapati ngui tongo chini beri se tabuk rashtrapati bharatborsho ni chini pradhan rashtrapati chini Draupadi Murmu oba hai jeng tabuk belai kheno chini beri rok independent mankha aboni bagai jotto no ang tini hayong hakotor ni beri rok ni salo khaka tai hambai jotto no hamjak ma tai sibaya paro oba hai keno tini o jaga o thai hingai 29 Krishnapur Bidhansaභা ni bisingo khobjak holodia bisi o jaga tini kicha chini joining program plus chini kicha khutung baklaimu tai chini MDC phani hoite badyo jontro bo baknai khutung bo bakjangnai chini bukuk songno o program bonasung tini phailaimani tapo first time bo tini jehetu chini beri rok ni hayung khaka kotor beri rok ni salba ang jotto bukuk songno khaka hamya paro nai tirpa hasteni jotto bukuk songno ang khaka ham ya paro jeng oba haikeno khoroksa betai khoroksa halok bolai nai totok nang totokai jeng jemon janjani nukungno nai thok kai ti sama haino chini o hayung hakotor ni nukungno ibo nang jeng nai thok kai ti sana ba jeng jotto sakha lainai jeng beri rok logiri lainai jeng beri rok khasi lainai ya pide bak sangnai aboni logi jeng beri hini sijak mani abono bo jeng mana halainai jeng beri gobang ma beri dong gobang ma tribe dong jeng tini tiprasani bising 19 dopa ya keba 20 dopa katabu 20 dopa tu jeng tambah sinijak cini basa cini kok mani kok tai chini kanmwng chwmung abo ba sing sinijakgo chini kanmwng chwmung janjani kanmwng jeng riginai borok ni bising bo debormani samothai alka joma priyani samothai koloni samothai riang nini gobang ma tribe tongo chini kurita tribe joto ni alada aboni baga obono kuchugoti sanai sabo jeng beri rok se chini kanmwng chwmung no kanui chini kanmwng chwmung no jeng busapute rok no taknani lupnani phrengnani abo biasa tongoi thanani chini sanskritik chini risab samu abo basi jeng sinijaknai aboni bagai na ang jotto bukuk jongno jisikpana noro shikka kujogo kasai thangi chini je agini sini kanmwng chwmung sammung risabmung tongmung abono jengke kotamung abono des bidas jesa jaga phana sepuk chakri khai tongoi to chini o tongmung no chini o kok samung no takhi bidi jotto no o beri rok salo ang jotto no koijau karon jeng bumarok rengka jeng besarok bumarok pogui thangke besarok tai mali ang aboni bagai bumarok belai kana socheton tongna nangne chini mani kok chini kanmwng chwmung chini risabmung chini tangmung abono jeng kusugoti sana bagai jeng mothangui tonna bagai jeng jotto socheton tongna jotto no kasa hambai